Республика салалтата уонна муниципальнай тэриллиилэр бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түһэристилэр. Докумуон ситириилээх былаас ааспыт сыллааҕы үлэтин нэһилиэнньэҕэ отчуотун түмүгүнэн оҥоһулунна. Ханнык улуустар илии баттаспыттарын уонна сөбүлэҥ сүрүн пууннарын Александра Хлопкова билистэ. Урукку өттүгэр ситэриилээх былаас уорганнарын отчуотун кэмигэр дьон-сэргэ туруорсар кыһалҕата, этиитэ анал уураахха тиһиллэрэ. Олорон бу докумуон сыллата биллэн, кэҥээн, хонтуруолланара уустугурбут. Онон быйылгыттан Саха Республикатын баһылыгын эбээһинэһин кылгас болдьоххо толорооччу Егор Борисов этиитинэн муниципалитеттар уонна правительство икки өрүттээх сөбүлэҥ түһэристилэр. Бу туһунан Егор Борисов өссө ситэриилээх былаас отчуотун түмүктүүр иһитиннэриитигэр этэн турар. Сылга саҥардыы тыһыынча араас нэһилиэнньэлээх пууннарга этии киирэрэ буоллаҕына, оттон бэкэ гына 105 киһи пуунун ылан толоругалар улахан объектары уонна ата эһиилги дьылларга хаалан хаалар. Ону итинник ньыматтан билигин туоруохха диэн мин дьаһал бэлиэтээммин правительствоҕа оннук хордах биэрдим. Ол курдук холобура быйылгыттан ыла инник уураах ылыллыбакка эрэ биһиги республика правительствота уонна улуус баһылыктара бу улуустарга этиллибит этиилэри туһааннаах өттүн боччумнаах өттүн ыланнар төһө кылын олоххо киллэрэниттэн сүбэлэһии түһэрсиэхтэрэ. Бүгүн барыта 13 улуус илии баттаста. Биир бастакынан сөбүлэниҥи түһэрсибит Абый улууһун баһылыга Михаил Никулин бу докумуон оройуоҥҥа баар кыһалҕаны быһаарыыга, үбү-харчыны тыырыыга көмө буолуо диир. Абыйдар правительство отчуотугар сүрүннээн дьиэ-уот боппуруоһун туруорсубуттар. Бу түмүгэр быйыл 105 дьиэ киин ититэр систиэмэҕэ холбонуохтаах. Устойчивое развитие сельских территорий диэн тыа хаһаайыстыбатын министерствотын чэрчитинэн эмиэ программа бар. Онно биһи ол программаҕа киирсэммит быйыл 10 дьиэ квотаны туруорустубут. Былырыын 6 дьиэтэ, ол иннигэр 4 дьиэтэ, быйыл элбэҕи биэрдилэр. Сөбүлэҥ түһэрсиигэ бүгүн хоту улуустар кыттыыны ыллылар. Барыларыгар да биир кыһалҕа, уматыгы, тутуу материалын, аһылыгы тиэйии, таһыы кыһалҕата турар. Манна эбии үс эрэ ый кыстык суоллаах хоту улуустарга атлаһыы эйгэтигэр контракт систиэмэтэ диэн 44 федеральнай сокуон үлэҕэ киирэн өссө эбии мэһэйдэри үөскэппит. Бу конкурс буоллаҕына бу биһиги Арктика улуустарын спецификаларын учуоттаабат. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги, например, Москва мегаполиһы кытта биир условияҕа үлэлиир курдукпут. Онон биһиэхэ Арктика улуустарыгар уустук балаһыанньа үөскээн турар. Каадыр да тиийбэт. Онон биһи бу правительство биһиги бу үлэлэрбитигэр методология быһыытынан көмөлөһөхтөрө диэн бу биир соглашение баттаан. Сөбүлэҥ сүрүннээн хонтуруол туһуттан түһэрсилиннэ. Нэһилиэнньэ туруорсуута правительство уонна муниципалитет өттүттэн эппиэтинэһи ирдиир. Онтон үлэ туолуутун общество бэйэтэ хонтуруоллуур кыахтанар. Бэйэтигэр ылыммыт боппуруостарын толоруом диэн буолла дии. Биһиэт бүтэ мен бэйэбит ылыммыт боппуруону толоруохтаахпыт. Онон мен анаабар бу суолтата үрдээх улахан буолуо диэхиндибин. Аны хандырга да үчүгэй буолла үлэлиирбитигэр. Бу ый сүрбэ биир күнүгэр диэри Саха сирин бары муниципальнай тэриллиилэрин кытары сөбүлэҥ түһэрсиллиэҕэ. Онтон эһиилгиттэн маннык докумуону бары нэһилиэк баһылыктара баттыахтара. Бу сыллааҕы правительство отчуота сөбүлэҥ төһө туолбутунан уонна мантан туох олоххо киирбитин түмүгүнэн ыытыллыаҕа. Александра Хлопкова, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.